Hello guys, assalamu alaikum. Keén asó añár adoror Rohingya báiyain ókkol? Acá gorí beggún bála asó. Alhamdulillah, onorár dua borhote añí yó becók bála así. Toi eskrinor mazé ziyán sóbi dahá zar íba óilde singar Taher, onorár beggúnor foricito, beggúne sinón. Toi singar Taher loi añí loi etek gorá gorí óiye social mediar mazé. Añí singar Taherore etek goijjí, singar Tahere añáre etek goijjé. Toi onorá age bicí kissú no hoiyéne singar Taheror video gán soón, tarfore añí kissú hotá hoiyúm, ín onorá kúbi monozuk diye fúniban. Age onorá video gán soón. Bulbula buzíyon. Toi uggúa gura fua, añárar fuar boicá aite, onno zibá niki Arfat, Arfat name, te Kutufalong táke. Toi agottú te goijjé, te goijjé ba taré manai no fari, te no buzé. Lastottú mani aiccé, hodún báiyainde añáre milai diyé. Toi báiyaindor nam hoó no forer. Te añáttor fottí, ite añár video zedún asé, edún lamai félaiye. Añí yó tala ziyán goijjí yián lamai félaiye. Toi añárar video bile ar tuáñra ekka ekka ki goror, ekka ekka channel tulor. Azzur gorí tuáñrar hañsé maf sai, añárar video bile tuáñra, añára tuáñrar mazé maf ói zaibo. Ehón añára zodi Rohingya Rohingya zati zati zodi tamacá goille, maincé oinno zati dekíle ítara zati nila táibolla. Ehón añí buzí aré bout din sofór goijjí, tobar bordac gorí no fari. Toi e bái bái bul buzí anolla. Toi añí tuáñrattú kóma sai. Ar hodún añí zibá Arfat name ki asé, hoñtú no táiccé, fura restaurant añí no sini. Fura restaurant bái hodún añárar golti dóijje de táibo. Ítarare añí maf, ítarattú añí kóma sai, maf sai kiyólla. Añí ítara no sini. Toi añáttu matár demak thík nai kiyólla. Endilla ekkán mabala soile de anolla buli. Toi fura restaurant mazé añáttu báiyain asé, dadi yó asé, Musoni kemfot asé, añáttu báiyain asé, zibá masala masí bar bai cúndor tai. Zibá tara naga de dari liyar ibá. Tóile fura restaurant báiyaindóre cúndor gorí hoóidde. Toi tuáñra añáre yián tuáñra maf gorí diba laiyo, añí no buzí. Toi hétun mazé buz no óiye duwa. Ite tuáñra Kutufalong asé, fura restaurant gorí táiccé ba. Toi anolla buli. Toi social media mazé zedún báiyain asó, añáráre dekkó, añáráre sinó. Toi Arfat te. Toi hás gorí onorá to singar Taheror video gán saiyón. Toi singar Taher loi añí loi ziyán etek gorá gorí óil, alhamdulillah, yián añára nize nize hotá hoi ar kissú báiyainde añáráre milai diyé. Toi ene añára ehón mili giyí goi. Toi honó báiyainde zodi añára duní zonor torfóttu zodi hoctho fai tákon dóile onorá Allar roste onorá añáráre maf gorí diban. Toi hás gorí ene añí zehón middle singar ókkolore etek goijjí, bout middle singar báiyaindóttu mani añár uore guccá táibo, añár uore mon hóraf táibo. Toi añí onorár cóñço bái hísafe zoduggún singar ókkol asó, honó báiyaindóttu zodi monor mazé hoctho fai tákon dóile, añí singar Taher bái loiyóne, middle singar loiyóne etek goijjí de anolla. Toi onorá añáre maf gorí diyon, incállah dua, añí yó singar Taher boddáre maf gorí di feli, singar Taher bodde añáre maf gorí di feli. Toi onorá añáráre age derimma ze sóge saitán erimma, toi hás gorí ene zará erimma social media hás gorón, onorár hañsé ekkán cúñço gáço request táibo honnán buli hoilé, zará middle bon ar zará gon, onorár hañsé ekkán request táibo, sob saite añára nizor maa boinaindór, añí cúñço bái hísabe ekkán request yián goijjúm de, cúdu matro nizor maa boinaindór nam dóri ene gan gaa de, yián thík gorí ene dure táibar cesta goijjón, hás gorí ene honó no gaite hoidde no, onorá gon gai ene ze gaa de gan un taré di felon, onorá channel ot no sáriyon. Karon channel ot sári one sáron, ikke sáron óile añárar maa boinaindór ikká gorí ene izzotor uore ki ór, aní ór. Onorá ze gaa de onorá no gaiban ki, onorá middle báiyain onorá fet solon de, onorá gaiban. Kintu gan gín gai ze gaa de taré di feliban. Onorá channel ottu no sáriba buli acá gorír. Ettuçuk añár hotá. Toi honó báiyainde zodi añár fokke zai ene zodi hoctho fai tákon dóile, toi Allar roste onorá añáre maf gorí diban. Añára age derimma accílam, añára erimma ói giyé ehón milamici táki ene añára hás goríyum, incállah dua. Onorá zodi añára support no óile onorá face, onorá zodi añára face tíyon dóile oboicco añára egiye zait faijjum. Añára age derimma accílam, erimma ói giyé ehón. Toi hás gorí hoiyé de ekkán request yián táibo. Toi karon añára aiccí de añára hodún mozlum Rohingya, añára nizor deccán sári ene telfala sánir nise bocabasi gorí de kiyólla buli óile, cúdu matro nizor maa boinaindór izzot basaibálla, nizor dórmore basaibálla hoiyé de. Toi eçe zodi e zagat aiyóre zodi añára eçe zodi nizor maa boinaindór izzot gín fosai dóile, tóile añárattú Bormáttu ar aá no foittó. Añára eçe Bormát táki ene Mog, giya Mog ókkolore añára maa boinain gín lagai ditam buli añára eçe cúndor gorí táki faittam, añárattú eçe aá no foittó. Cúdu matro añára nizor maa boinaindór izzot gín basaibálla hoiyé de añára eçe aiccí de. Kemfor mazé aiccí de, telfala sáni manúicor lati háidde. Toi enolla buli onorár hañsé ekkán request tákibo, nizor maa boinaindór izzottore basai rakíban cesta goríban. Onorá zun asú asú gorí ene maa boinaindór tola golar nam dóri gan gon, Allar roste onorá ín no goríba buli acá gorír. Toi zuggún middle singar ókkol asón, añí onoráttu maf sai, añár foti zodi honókkán guccá tákon de óile onora añáre maf gorí dibiliyon. Toi aññí yó singar Taher Boddáre maf gorí di, singar Taher Boddáye añáre maf gorí de. Toi añára age zerimma accíl erimma ói giyé. Toi cúdu mattro request honnán táibo sóñço bái hísabe, ze gan gaát diyé, taré gan gín gai di feliban, onora channel ottún no sáriban. Hás gorí ene etutuk onuród. Toi aijjar video etutuk. Toi beggín bála táiban, susto táiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.